Madam, Misie, bonswar. Bienveni dan Laktialite azordi. Travay konstriksion d'enn esanzer dan Sorez ki pou permet akse direk a Chebel finn konplete a 85%. Proze la pou termine an fevriye 2022. Minis Lanvironnman dir ki pa pou ena okenn konpromi dan lalit kont polision plastik. Nouvo mezir anti-plastik pe rant an viger apartir demin. Nofraz Wakashio dan sid-est pei, lexersis ponpaz fioul ek netwayaz bann lagon finn konplete a 100%. Kominote indou pe selebre Makar Sankranti azordi, enn fet ki selebre mwason e ki rann omaz a Bondie Soley. Deor, Lasinn finn gagn so premie dese akoz Covid-19 apre 8 mwa. Portigal, de so kote, pe prepar li pou enn deziem konfinnman apartir demin. Dan rezion Pailles, bann travay lor lotorout pe avanse. 85% de sa santie la ki konsern esanzer Sorez finn deza konplete. Se enn parti de proze ANMN, proze la ki pou termine an fevriye 2022. Li pou permet enn akse direk ziska Chebel gras a enn pon ki long de 350 met. Nou get reportaz Valérie Kali ek Candy Mangra. D'enn kote Chebel Coromandel, de lot Pailles Port-Louis, pou sorti depi enn pwin a enn lot, zordi bizin kontourn Ebene Redwi oubien Grande Rivière Nord-Ouest. Me dan enn an, bann otomobilis pou travers enn pon ki pou konstrir, enn parkour 350 met olie 2,5 kilomet. Instalasion pou koul kolonn beton finn deza koumanse. Bann kolonn masif beton de 9 met par 6 met ki pou monte de manier progresif. Li repoz lor bann fondasion a 30 met profonder sol. Nou ena 17 koulaz avek mem kofraz ki nou pou mont li bout par bout e enn ankastre ar lot, lerla nou pou ariv enn oter 90 met. Sak kolonn, li siporte par enn pay kab de 3,5 met profonder. E anba sa pay kab la, nou ena 40 kolonn, on dirait bann pay, ki anfonse a 30 met sou later. Enn fwa elevasion bann kolonn termine, pou koumans alor instalasion enn striktir pou pon. De parti ki pou ankastre enn dan lot, sa proze routie la, li realize a 95% par enn mindev lokal ek li an trwa parti. Travo an tou a Sorez, li a 85%, a Chebel, li a 70% e isi nou ariv a 40%. Finn debours 2,6 miliar roupi pou sa trwa aks la, ki disi fevriye lane prosenn pou permet a bann otomobilis travers pli long pon sa parti Losean Indien. Nouvo mezir anti-plastik pe rant an viger apartir demin. Dan sa kontex la, minis Lanvironnman pe dir ki pa pou ena okenn konpromi dan lalit kont polision plastik, puiske bizin protez lasante piblik ek lanvironnman. Minis Kavy Ramano pe osi koz lor enn kalandriye ki li dir pou fer gradielman pou aplik sa nouvo politik la. Abdel Bolaki. Au siège minister Lanvironnman dan Port-Louis ce 14 zanvie, letamazor ti touzour mobilize pou lantre an viger de bann nouvel mezir kont le plastik non biodegradab ek a izaz inik de demin. Minis Kavy Ramano pe anvi asire ki letap dinplimantasion li fer dan bann meyer kondision pou tout bann parti konserne. Nou lobzektif se fer de Maurice enn plastic free country. Bon, bien sir, sa li pa pou arive du jour au lendemain. Nou pe vinn avek enn premie lis an se ki konsern enn lalis de seki nou apel bann single use plastic ki pe bani apartir du 15 janvie. En temps et lieu, nou pe vinn avek tout enn lalis adisionel parski li extreman inportan ki nou kapav permet tout enn sakenn adapte zot avek lapolitik anvironnmantal du minister e dousman, dousman, nou permet osi a seki nou protez lanvironnman kont le plastik. Volim de dese an plastik dan Moris li bien konsekan. So bann lefe li nefast lor lasante piblik ek lanvironnman, selon bann lotorite ki pe dir ki lanouvel politik pou okazionn emerzans bann alternativ ekolozik. Se avek boukou de satisfaksion zordi ki nou pou trouve ki lapopilasion morisienn finn aksepte sa bann nouvo regleman la. E nou trouv li dan bann sipermarse, dan bann bazar, dan bann food court, tou sa bann operater la inn fini shifte. Zot inn fini shifte, sorti de seki nou apel le plastik a izaz inik, zot pe rant dan bann prodwi boukou plis eco-friendly. E dayer, mo kapav dir ou li, nou pe travay an etrwat kolaborasion avek bann diferan resikler. E se avek boukou de satisfaksion ki nou finn rann nou a levidans ki le nonb de bann operater azordi ki'nn fini adapte zot. E la, ena pa mwins ki enn trantenn ki'nn fini anrezistre zot avek le minister de l'Environnement e zot pe deza prodwir bann prodwi eco-friendly. O nivo bann boutey an plastik PET, lor le 125 milion inite ki konsome anielman, zis 40% kolekte ek leres de bann boutey, zot retrouv zot dan lanatir. D'où linportans pou atak egalman a sa sours de polision la. Nou finn gagn plizier seans de travay avek le Bottlers Association. Nou pe travay lor enn nouvo regleman an se ki konsern le boutey an PET. E sa ki nou kapav rasir lapopilasion, li pou sirtou pa business as usual. Nou pe vinn tre prosennman an se ki konsern bann nouvo regleman pou bann boutey an PET. Ladireksion minister Lanvironnman finn egalman ena enn rankont avek le komiser de polis Khemraj Servansing se zedi lor aplikasion bann nouvo regleman. An paralel, la vast kanpagn de sansibilizasion anti-plastik ki finn deza anklanse pe kontigne dan Moris, sa pou mie konsiantiz lapopilasion lor linportans sa bann nouvo mezir la pou enn il Moris meyer. Lexersis ponpaz fioul ek netwayaz bann lagon finn konplete a 100% dan kad esouman MV Wakashio, selon bann reprezantan konpagni Polyeco ek Le Floch Dépollution. Anefe, finn anlev 7900 met kib dese solid toxik e 1300 met kib dese likid depi lakot sid-est. Enn exper deza dan Moris pou sign enn dokiman pou aret bann loperasion netwayaz lasemenn prosenn. De so kote, Japan P&I, ki asirer MV Wakashio, pou debours larzan ziska 40 000 roupi pou dedomaz bann dimoun apartir le 30 zanvie. Kavin Tapesar. 5 mwa apre deversman idrokarbir MV Wakashio, delo lamer ki antour Lil aux Aigrettes finn retrouv so kouler kristalinn, pena okenn tras delwil ou fioul. Lafonn paret inn retrouv so kouler, o lwin kouma enn move souvenir, dernie parti epav vrake la ki pou anleve disi la deziem semenn di mwa de fevriye. Nou aprann osi ki lexersis dedomazman pou debite lasemenn prosenn pou bann dimoun ki santi zot leze par deversman idrokarbir. Japan P&I pou dedomaz dabor bann dimoun leze a oter de mwin de 1000 dolar, swa anviron 40 000 roupi. Lakonpagni finn direst deza ranbours 12 milion roupi a gouvernman pou bann alokasion ki finn peye a bann peser, skipper e lezot dimoun ki afekte par nofraz MV Wakashio. Bann konpagni Polyeco depi Lagres ek Le Floch Dépollution depi Lafrans finn terminn zot operasion ponpaz ek netwayaz bann lakot. Lor enn zonn plis ki 40 kilomet, kelke 7900 met kib dese solid finn rekipere, zot stoke dan sant anfwisman Lachaumière avan ki transport zot dan bann container pou et detrwi aletranze. 1300 met kib dese likid finn osi anleve e trete par Virgin Oil ek Ecofuel a Moris. Bann Morisien finn permet anlev 900 met kib dese likid gras a enn volontarya exsepsionel. We cleaned approximately 21 kilometers of shoreline. Nou finn netway anviron 21 kilomet de nou lakot, ki finn koumanse par Blue Bay e ki finn termine a Pwint Brocus dan Rivier de Kreol. Nou finn osi netway Lilo Mouchoir Rouge, Lilo Zegret, Lilo Fouquet, ek osi nou finn protez bann lagon la. The lagoon area as well. La Cedre, konpagni expert an depollution de France, finn kontrakte par gouvernman morisien pou examinn bann diferan zonn ki ti polue. Enn exper de sa konpagni la aktielman an karantenn a Moris e pou delivre evantielman diran lasemenn prosenn signatir ki pou permet aret definitif bann operasion. Apre 3 an mision dan Moris, sarze dafer pou Lamerik pou kit pei biento. David Reimer finn rann enn vizit dadie a Premie Minis Pravind Jugnauth dan Port Louis azordi tanto. Bann diskision finn tourn sirtou otour relasion bilateral ant nou de pei, ainsi ki lor Chagos. Dan enn deklarasion a MBC, David Reimer finn osi komant le nouvo administrasion ki pou met an plas dan Lamerik le 20 zanvie. Claudette Geoffroy Gadevadou. Premie Minis Pravind Jugnauth finn resevwar le sarze dafer Dezetazini dan so biro sa zedi apremidi la. David Reimer pou biento kit so bann fonksion, li finn pas 3 lane dan Moris. Enn rankont kordial okour lakel dosie Chagos finn aborde. Sarze dafer dir ki Premie Minis Pravind Jugnauth finn deza ekrir a nouvo prezidan eli Etazini konsernan sa dosie la. I had a wonderful meeting with the Prime Minister. Mo'nn gagn enn rankont tre kordial avek Premie Minis. Mo'nn dir li ki mo pou mark Moris e ki mo'nn finn pas trwa merveye zane a reprezant mo pei isi. Nou finn koz brievman lor Chagos. Premie Minis finn evok let ki li finn adrese a la nouvel administrasion, swa o prezidan eli Joe Biden. David Rimmer finn osi komant bann resan akt de violans dan Kapitol ek li dir ki nanye pa pou anpes lademokrasi fonksione e ki Lamerik pou ena enn nouvo administrasion apartir le 20 Zanvie. I thought it was terrible. Mo panse ki se enn evennman orib, me bann prosedir di Sena ek de Lasanm finn deza termine. Enn prosesis de destitision li ankour aktielman, me nou enn pei ki respekte leta de drwa. Ainsi, bann dimoun kapav pligne, proteste, me nou respekte touzour leta de drwa. Ek merkredi prosin, nou pou gagn enn nouvel administrasion ek lapopilasion anvi sa. Because that's what the American people wanted. David Rimmer ti akonpagne de la Deputy Chief of Mission, li pou sarze dafer par interim an atandan nominasion enn nouvo sef de mision dez-Etazini a Moris. Sarze dafer pou Lamerik David Rimmer finn osi zwenn Prezidan Repiblik Prithvirajsing Roopun dan State House dan Redwi azordi tanto. David Rimmer satisfe de travay ki li'nn akonplir pandan so manda dan Moris e dan Sesel depi Desam 2017. Li pou asim mem pos dan Sierra Leone. My time working here in Mauritius, and I know I'll miss it a lot. Thank you. Kominote indou pe selebre Makar Sankranti azordi. Sa fet la, li mark tranzision soley d'enn sign zodiak a enn lot. Se pou sa rezon la ki fer bann lapriyer spesial pou Bondie Soley. Urvashi Bikari-Bunjun e so lekip ti lor laplaz Anse La Raie boner gramatin pou asiste ritiel kot bann devo ofer delo a Bondie Soley. Nou get so reportaz. Se ver 5h40 gramatin ki premie lier de soley finn aparet. Le Makar Sankranti, li mark debi enn nouvel rekolt. Bann Morisien de fwa indou finn leve gramatin boner ek zot finn pran enn bin pirifikater. Nou vinn dan bor lamer la, kot Surya Devta pe leve, kot sunrise. Sa Surya Devta la, li, so pwisans, li disparet tou sa negatif ki ena dan ou lekor, dan ou lanvironnman osi. Selon bann text sakre, le Makar Sankranti se le zour kot gran gerye Bhishma Pitamaha ti mor ek li finn gagn laliberasion pandan lager de Kurukshetra, osi koni kom le Mahabharat. Nou fer Die Soley so lapriyer, kouma Die Soley, li protez nou lapo, nou lasante, lezo, arter, nervous system, nou poumon, li ena enn gran lefe, e sirtou, azordi nou konn osi kouma Khichdi Sankranti. Kifer nou dir Khichdi? Azordi, pla tipik, pla ki nou prepare, se Khichdi. Kifer? Parski soley, li ena enn lefe direkteman sir dal, bann grasin kouma dal, kouma sezam blan. Makar Sankranti, li osi konsidere kom etan propis pou bann komansman de bann proze kom konstriksion, demenazman, lakizision enn lakaz ek maryaz. Makar Sankranti finn selebre dan diferan landrwa atraver pei. Selon kalandriye indou, sa fet la, li mark koumansman enn peryod bien propis pou bann indou. Lekip MBC ti dan diferan landrwa. Vwasi enn konpilasion prepare par Urvashi Bikari-Bunjun. Makar Sankranti finn selebre an grand pomp par Hindu House de Grand Bassin. Bann verse sakre finn resite ek bann lapriyer spesial finn dir an prezans de nonbre devo. Hindutva Movement finn organiz bann lapriyer spesial dan kad Makar Sankranti zordi. Boner gramatin, bann devo finn reini pou devers delo an loner de Surya Dev. Ti ena mem ferver o Galot Rajput Bhawan de Dagotiere. Bann Tamoul, zot finn selebre le Thai Pongal zordi. C'est aussi connu comme la fête des moissons. Li selebre le premie zour di mwa de Thai. Enn seremoni inik finn fer pou signifie lagratitid anver le soley ek bann lezot lavi, konsidere kom divinite natirel de bann travayer. Le Pongal, se enn preparasion a baz de ri sikre ek dile ki finn ofer a bann divinite. Dan tradision Telugu, fet Makar Sankranti, li osi koni kom Peda Panduga. Se enn fet ki, dapre kalandriye indou, mark latranzision soley ver lemisfer nor. Nou bizin remersie Surya Bhagavan ki nou finn resi trouv lezour, e osi pou bann planter, e kan zot fer zot bann rekolt, zot bien bizin soley, lapli, tousala, me soley, se enn zafer bien, bien inportan pou sa zour la. Dan Grand Baie zordi, finn fer bann lapriyer dedie o Surya Dev dan kad Makar Sankranti. Nou koz aster la lor bann travay ki pe fer dan kad Metro Express dan Vacoas. Apartir demin gramatin, pou koumans asfalte enn nouvo semin devan bazar Salavilla. Pou ena plizier plan deviasion ek lantre bazar pou shifte pou vinn alaryer, swa depi lari Greenville ki pou rezerve a bann pieton. Finn osi amenaz bann plas parking. Rochana Samal. Apartir demin gramatin, semin zis devan bazar Vacoas li pou ferme. RDA pou fer bann travay pou konstriksion enn nouvo semin, larout prinsipal li pou res operasionel. Pou proze Metro Express e osi nou ena lari RDA ki pe fer, savedir sa semin ki devan bazar la pou bloke o piblik apartir demin. E lerla nou pe ouver lari Greenville, ki bann marese ek bann marsan, zot pou bizin anbarke, debarke. Apre, apartir 8 er, li pou close e se piblik ki pou gagn akse la. E pou bann marese, pou bann marsan, nou pou ena deryer Greenville la, nou ena zot parking ki pou akomod sa pou zot. Akse pou Greenville Avenue pou rezerve pou bann pieton. Avek sa bann sanzman la, meri Vacoas finn fer provizion pou trwa lespas parking, swa lor terin ansien MPI, lor terin minisipalite akote CEB, ek lor terin ansien ISD vizavi CEB. Avek lavennman Metro Express, bazar Vacoas pou bouz lor Greenville Avenue evantielman. Lafor la, li pou vinn dan Greenville la, kot ena sa lespas U Greenville, li pou la. E osi, lerla sa ansien lafor la, la mem ki Urban Terminal pou koumanse. E osi kot nou pou met bazar, kot nou pou ete lafor. E osi lespas meat shop nou ena la. E osi terminal Vacoas, bis, terminal bis, sa osi pou ena proze Urban Terminal. Road Development Authority pou bizin konplet konstriksion nouvo semin la dan 3 mwa. Dan Lenor, enn parti larout B15 ki relie Poudre d'Eau a Poste Lafayette pou ferme a sirkilasion apartir le 18 zanvie. Se akoz bann travay exkavasion ki CEB pou fer pou instal enn lalinn elektrik souterin. Sa travay la pou fini le 27 fevriye. Pou so premie operasion crackdown pou lane 2021, Biro Paspor ek Imigrasion finn fer bann arestasion. Se 31 dimoun ki dan pei dan enn manier ilegal. Se sirtou bann Bangladeshi ki pa finn renouvel zot permi travay ou zot viza pou pran bann mezir pou rapatriye zot evantielman. Nou ekout ASP Narendra Kumar Boudram depi Biro Paspor ek Imigrasion o mikro Shrina Padou. Dan lesid, a New Grove, nou finn aret sis dimoun, e dan lenor, nou finn aret 25 dimoun. Fer enn apel bann anplwayer ki gouvernman met boukou bann fasilite pou renouvle bann permi pou bann travayer ki dan sitiasion ilegal, zot kapav renouvle zot permi, zot kapav fer li online. E osi, deziem lapel ki nou pe fer, se bann travayer ki zot trouv zot dan sitiasion difisil, zot kapav vinn raport kot nou isi dan paspor, nou pou fasilit zot rapatriman. Deor dan Lasinn, dan Wuhan, alor ki enn lekip l'OMS pe demar so lanket lor lorizinn pandemi koronaviris, sa pei la finn gagn enn premie mor akoz Covid-19 apre 8 mwa. Azordi, lotorite saniter sinwa finn osi fer par de 138 nouvo kontaminasion. De so kote, Portugal pou soumet apartir demin a enn deziem konfinnman zeneralize pou frenn lepidemi Covid-19. Aster la, nou get nouvel letan avek bann previzion pou prosin 24 er. Aswar, letan pou bon an zeneral lor lil. Tanperatir minimal pou varye ant 20 ek 22 degre lor plato santral ek 24 a 26 degre lor litoral. Tanperatir maximal pou li varye ant 26 ek 29 degre lor plato santral ek 31 a 34 degre lor lakot. Mare pou ot demin 2 er 49 ek 14 er 14, li pou bas 20 er 34 ek demin 8 er 42. Soley pou leve demin 5 er 42, pou li al kouche demin 18 er 55. Et c'est ici ki nou zournal termine. Madam, misie, mersi e bonswar.